Moratuwa wa ka lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe haholo. Modimo o matla, Modimo o ya tshepahala, Modimo ke dintho tsohle tseo Bebele e bua mantswana e re Morena Modimo o ile a bopa dintho, a commanda dintho tsa ba teng. A commanda hore kganya e be teng, a arola kganya ho lefifi. A commanda kapa laela hore lefatshe le be teng, le lona lefatshe la e ba teng. Ntho enngwe le enngwe ya ba Modimo wa laola hore e be teng. Mme ha morao Modimo eo ya ba o bopa ntho ya ibitsa motho, ore ha re etse motho ka ho tshwana ha rona. Ya ba o etsa motho a mo bopa ka lerwele la lefatshe. Bebele e re ya ba o burulela moya ka hare ho motho, mme motho ya eba moya o phelang. Ke batla re tshwaye mantswe ana, mme motho ya eba moya o phelang. E le hore re le batho re meya e phelang, mme moya o hloka hore o be le connection le Modimo. Ke utlwa batho ba bang ba bua ba re hona le batho la ka batho ba nwele ka mokgwa o makatsang haholo. Hona le nako yo ba hlokang ba utlwang ho hloka le ba ka bine lefula le go risa Modimo. Ke hobane moya wa go batla ho phahamisa monga ona, moya o batla ho rolisa Modimo. So moratuwa wa ka re le batho he entse hore re be meya e phelang. Me ha e ba re meya e phelang, he lokela ke hona hore re phele ka moya, re tsamaye ka moya, re se ke ra ba pusong ya nama. Hobane ya ntsa le pusong ya molao, o lokela hore a phethe molao kaofela. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Moratuwa wa ka mantsibeng a letsatsi la kajeno, ke rata hore re tlo bua le wena tlasa setlo se reng phela ka moya. Moratuwa wa ka moya ona o etsang hore ebe re ntse re phefumoloha, re ntse re le teng. Ha o bua ka motho ho thwe motho ke a soul, motho o dikarolo di tharo, mmele, pelo le moya. Mmele, pelo le moya, wena moratuwa wa ka tsohle kaofela di rate Modimo. So motho ha le tjena moya ha o mo le siko, e le hore motho ha a fella hodima dintho tsena tse tharo, mmele, pelo le moya. Ha o mo le siko motho ha a fella. Ke ka lebaka leo nako re buang re motho ha sa re sile moya o tswa dinameng. E le hore ha e se le jwalo re se bile re tjhentjha lebitso, ha re sa re ke motho se re bitsa Stopo, hobane moya o so o tswile ka hare. So moratuwa wa ka re lokela ke hona re phele ka moya lefatsheng lena leo re phelang ho lona, hobane re hloka Modimo ya ka re phedisang. Mme moya moapostola Paulos o re llela ka mefielo, mme re lokela ke hona ge o batle hore moya o halalelang wa Morena Modimo o hlole ka hare ho rona. Hobane moya ona o re kopela dintho ka moo o hlokang hore di kope ka teng. Le ha re sa tsebe na re reng ho Modimo, moya ona wa re laola hore na re reng ho Modimo wa rona. Ha re bale lentswe la Morena Modimo lengolong kapa epistoleng ya moapostola Paulos ho ba Galata, kgaolo ya 5 temana 16 ho isa 12 yona e bale ya kena. Mme ke re tsamayang ka moya, mme le se ke la kgodisa ditakatso tsa nama. Hobane nama e na le ditakatso tse lwantshang moya, mme le ona moya o na le ditakatso tse lwantshang nama. Mme ntho tseo di emellane ho lwantshana hore le tle le se ke la etsa tseo le di ratang. E ka re ha le tsamaiswa ke moya, ha le pusong ya molao. Ke batla ho e pheta. Verse 16 e re mme ke re tsamayang ka moya,
mme le seke la godisa ditakatso tsa nama, mme ke re tsamayang ka moya, mme le seke la godisa ditakatso tsa nama. Hobane nama e na le ditakatso tse lwantshang moya, mme le ona moya o na le ditakatso tse lwantshang nama. Mme ntho tseo di emelana ho lwantshana hore le tle le seke la etsa tseo le di ratang. Ekare ha le tsamaiswa ke moya, ha le pusong ya molao. Ntate ke lentswe la hao, re le badile ka jeno hore le ipuelelle. Ntate re tlo bua ka lona, re kopa mohau wa hao hore thusa ho bua hore le fihlele ka moo wena o le Modimo o hloka le fihlele e mong le mong wa rona ka teng, ka lebitso le matla la Morena wa rona Jesu Kriste. Amen. Moratuwa wa ka, mona re bala ditaba tsa mohlanka wa Modimo, monna ya ileng a phelela Modimo nako eo a neng a mo pheletse yona. Mme monna eno ha tloha fela a sa ile a phelela Modimo. Monna eno o ile a ka phela a bile a lwantsha batho ba neng ba dumetse Modimo, eno a bitswang Paulusi. Mme ka letsatsi le leng ya ba Modimo o a mo tshwara. Ka mora hore Modimo a mo tshware, o ne a tsamaya a ena le bopaki ba hae ne le hore Modimo o kile a mo tshwara. E ne le hore na o kopane le Modimo jwang. Hohle manang a fihla teng, le batho ba ne ba mo tlosetsa yona ho bolela efankgedi ena. O na ntse a ba pakela hore ha ke kgone ho kgutla. Ke ka lebaka leo bukeng ya Baroma a reng efankgedi ke matla a Modimo ho pholosa mang le mang. Ka lebaka leo ha ke na dihlong tsa ho e bolela. So moratuwa wa ka, motho o utlwisisa hantle hore na matla ke eng. O ile a tshwarwa a ne a lwantsha batho ba dumelang kapa group ene e dumetse ebile e bolela Morena Jesu. Re bua ka ena tjena ka lebaka la hore moya o laole ya motshwara. Matsea kapa tsela eo a neng a sebeletsa ba ana ka ba sebeletsa kana go phela Morena Jesu, o sebeleditse pele haholo, a sebeletsa a biletsa batho ho Morena Jesu. So moratuwa wa ka, setlo sa rona le tsa sila ka jeno ke itse phela ka moya. Moratuwa wa ka, ha moya o le teng ka hare ho rona, moya o re ruta hore na re etse dintho jwang. Ke ka lebaka leo Morena Jesu a reng nkeke ka lesia le dikgutsana, ke tlo le siela moya moemedi. Mme moya o le lokela hore o phele, o lokela hore o phele ka hare ho rona. Hobane moya o ha o le ka hare ho rona o hopotsa tsohle tseo Morena Jesu a le a re ruta tsona. Moya o re fa dintho tsohle le tabatabelo tsohle tseo Modimo a di hlokang. Jwale mona moapostola o re phelang ka moya, le seke le mpe le tsamaye ka moya. So moratuwa wa ka, motho ya tsamayang ka moya, moya re a utlwa ha o foka ona o re utlwaetseng. Empana ha ona motho ya ka tjhong a re moya ona ke a utlwa o hlaha ka ntena kapa o hlaha kwana. Empana o soka bona fela ka o sisinyeha wa ditlamatlama le difate e le hore pressure e hlaha kwana, jwale o di pushela kwana, e le hore moya o hlaha kwana. Empana ha o hlaha e le ho bobebe, o keke ngwatsho hore na o hlaha kae ntle le ho bona ona ntho di sisinyeha di ya kae. Moratuwa wa ka, e le hore moya o re thusa hore re bone dintho tse ka nkane tseo re neng rona ka borona re ne re kekeng ka di bona ka mahlo a nama. Moya o re fa ntho e bitswang tshepo, o re fa ntho e bitswang tumelo. Dumelo o ke tshepiso e tiileng ya dintho tse sokang di bonwa. Moratuwa wa ka, le mantsibua a letsatsi la kajeno ke rata hore re ke re tlale ka ona moya ona, re phele ka ona moya ona. Re kope Morena Modimo hore a re fe matla, a re matlafatse, a re thuse hore moya ona o phele ka hare ho rona ka lebitso la Morena Jesu ya lokileng. Bibele e re tsamayang ka moya, le seke la tsamaya ka nama.
Bebele bua mansana ere ho madimabe motho ya entseng nama matla a hae, ho madimabe motho ya tshepile motho empa ho le hlohonolo motho yo tshepo ya hae e leng Jehova. Motho yana ke motho ya tletseng ka moya, mme moya o phela ka hare ho yena motho enwa. Mme motho ya tsamayang ka moya o fapana le motho ya tsamayang ka nama fela, hobane motho wa tsamayang ka moya, Bebele e re bukeng ya Baroma, ona moya o la re sa tsebena re gapela re reng ona o re llela ka mefelo pela Jehova. Ka nako nngwe ka ba ha re tsebe ka borona, jwale ke ka lebaka leo re hloka moya hore moya o tlo phela ka hare ho rona. Re hloka hore re phele ka moya, re tsamaye ka moya, re tsamaiswe ke moya, hobane moya o phela ka hare ho rona ke ona o re rutang dintho tse nepahetseng. Moya ke ona o re fang tshepo ya hosane, hobane moya o kgona ho bona ntho kankane le pele rona re ka ga e bona. So e leng hore motho ya phelang ka moya o fapane le motho ya phelang ka nama, hobane moapostola o re ha le tsamaiswa ke moya ha le pusong ya molao. So ka lebaka lena re lokela hore re phele ka moya, re tseba ho tswa pusong ya sebe, hobane nama e na le ho buswa ke sebe. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Empa ne moya wa nepa, hobane moya o alaena le seo e leng thato ya Modimo. Ke ka lebaka le go lokela ho mema. Morena Jesu o itse ha ke le siya le moya moemedi, a re moya o tla le ruta. Re hloka moya o rutang, mme o re ruta hore na Morena Jesu o hloka re phele jwang, Morena Jesu o hloka re tsamaye jwang. Re hloka re tsamaye ka moya o, hobane motho ya tsamayang ka moya ke motho ya fetohileng, ha netse dintho fela, ha e re le ha bua qetela re ke ne ke swaswa fela, hobane motho yena o phela ka moya, o tsamaya ka moya. E le go motho ya tsamayang ka moya ke yena ya tsamayang le Modimo. Moratiwa wa ka, Modimo wa rona o ya halalela, mme moya o halalelang o lokela hore o phele ka hare ho rona, hobane moya o halalelang o tla re bontsha tsela e nepahetseng, o tla re laola hore na re bue eng re se ra bua eng. Moya o halalelang o kgona ho laola le kgalefo ya rona, o kgona ho re bontshe dintho tse nepahetseng ha mmoho le sebaka se nepahetseng le batho ba nepahetseng pela rona. Haleluya, haleluya. Moratuwa wa ka e motle ratwang ke Morena Jesu, moya o halalelang ha o le teng ka hare ho rona o fetola tsela yo re utlwang dintho ka yo. Re hloka moya o halalelang hore moya ona o sebetsane le rona, o re fetole, o re lokise. Nama ena le mefokolo ya yona e mengata. Nama e fetoa mona, nama e monohela ba bang, nama e lakatsa dintho tsa ba bang, e lebala gore Modimo itse se ka ba lakatsa ntlo ya ngwaneno. Haleluya. So moratuwa wa ka re hloka moya, mme moya ha o le teng ka hare ho rona, la ka ga khibela ga buisana hampe, ra hatana ga buana hampe. Moya o halalelang hore o a re etela hore lokisa, o ne o sa lokela hore ebe o bile tjena. So re hloka moya o halalelang hore moya ona o sebetsane le rona, o re fetole, o re fe matla, o re fe bophelo bo botjha, mme re tle re thabe ke ka lebaka la boteng ba moya o halalelang, mme moya ona o phele ka hare ho rona, re tle re tlale ka ona. Bana beso, tsamayang ka moya, hobane ha le tsamaya ka moya ha le sa le pusong ya sebe, mme nama e lwantsha moya, mme ho betere ko ho tlala ka moya, mme re tletse moya, moya o tla laola nama. Haleluya.
moya o tla laola nama o rute mohlankana ho phela bohlweki botjheng ba hae. Bebele e re na mohlankana ka lokisa metsamao ya hae jwang ka ho e bapisa le lentswe la Modimo, ka ho e bapisa le lentswe la Jehova. Mme moya ha o le teng o kene ka hare ho mohlanka o mo ruta tsela e nepahetseng ya ho nepa dintho, ya ho lokisa dintho. Haleluya. Moratuwa wa ka, re hloka re dumele re tiisetse hore Kreste o a phela ka hare ho rona ka lebaka la moya. Moya o ha re tsamaya le wona ke moo katleho ya rona e leng hona teng. Moya o ha re tsamaya ka ona ke ona o re sireletsang, o sireletsang matlotlo a rona. Re bona dintho di ntse di tswela pele. Motho ya nang le moya o fumana ntho e bitswang favor ya Modimo. So o lokela re meme moya wa Modimo e leng moya o halalelang. Baratuwa phelang ka moya o halalelang. Re lokela hore re tlale ka ona, re tsamaye ka ona, hobane ha re tletse ka ona moya ona re fetoha dibupuwa tse ntjha tse ka proclaimang botle le boholo ba Modimo. Mopesalema o bua mantsena ho motho ho moya wa hae ha o nyahabe, o re nkeke ka shwa ke tla phela ke bolele dintle tsa Modimo. Mopesalema o re ho na le batho ba babedi ba sa tshwaneng, motho ho se tshwane wa modumedi le ya sa dumelang, ho se tshwane wa modumedi le moetsadibe. Ya dumetseng o jwalo ka sefate se hlongilweng pela metsi, seo metsi ya sona e nametseng ka hare ho noka, mme se a beha ka nako ya sona.